Ngegama likaJesu. Umama usithole kuhle nje ke nim appreciate ngesandla esikhulu. Give him a very big round of applause. Siyabonga. Umama NJ uyimpendulo, umele abesifazana abaningi. Umele iphase ethile kwi-restoration lapho uNkulunkulu azosebenza kakhulu with women. Because women ba big part of the army. Amadoda ambalwa akhawuleza ashone ngenxa yento eyiningi, kodwa ke omama baqotho bamisa imizi, bamisa amabandla. I have known so powerful women globally uNkulunkulu abavusile. Nawe mawumbona kukhona into ethi, "Inkosi, nami ngiyafisa uba nje." Siyabonga ke. Lapha kithi eBizana, waseBizana, kukhona ukufika kwabelungu lapha, ya bafika bezocela befika benza ama shops. Ngokungelinye ilanga omnye umama uyothenga inyama enkukhu. Manje umlungu akasazi isiZulu nesiXhosa, wazi umlungu ichicken. Xa ethi uyafika phaya, lo mama ulikhohliwe igama elithi chicken, into ayikhumbulayo inkukhu. So uthi ke manje lo mama ekhuluma nalomlungu uthi, "Ngizobhaya this thing that says ke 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 ke." Umlungu avele angayichani impela uba yini leyo. Athi umlungu aphindele esho, "Ke ke ke ke, what's that?" Athule lo mama, acabanga ukuthi uzothi yini. Athi, "The father of this thing, kulukuku." Aphinde lo mama, lo mlungu angayazi uba yini leyo, ngoba umlungu uthengisa ichicken eseyilungile, zange ayizwe mayikhala. Hayi, ubonakala ukuthi Jesus. Kufika ingane lapha izothenga amaqanda, eggs. Ithi mayifika ingane isho ke, "I want eggs." Aphume namaqanda. Athi lo mama, "Yeke, now I remember it, I want the mother of this." So nevangeli manibona osisithobekile lapha belapha, ngikhumbula o mother of this. Lisafika iGod's army phaka komthatha, sijabula kakhulu. Mother of this, siyabonga kakhulu. Ake sifunde Psalm chapter 2 verse number 7, sifunde Job chapter 22 verse number 28. Psalm 2 verse number 7, Job chapter 22 verse number 28. Asiye. Andithi kufundwa ngala. Nginibingelele nonke ngegama likaJesu, ngibingelela lonke umzimba kaJesu ngegama likaJesu. Obaba nomama, God's army, ithimba layo. Nibingelela nonke ngegama elisidudla, igama likaJesu. Hallelujah. Awusho ke. Amahubo chapter 2 verse number 7. Ngizakulanda ngesinqumo. UJehova wathi kimi, "Uyindodana yami wena, namuhla ngikuzele." Yes, Job 22 verse 28. Uma unquma indaba uyakuyenzelwa ukukhanya kukhanye ezindleleni zakho. Gxalaba libanzi Ngqongqoshe wezulu Ila Gxalaba libanzi Ngqongqoshe Baba, siyalibonga Nkosi izwi lakho eliphilayo. Thatha indawo, Thixo othandekayo, lisazoshunyayelwa Nkosi. Liyaphila izwi lakho, Baba wethu onamandla, liwuwe ulimisile Nkosi above everything. Uhamba ngalo, ubona ngalo izwi lakho in you, Baba wethu onamandla Nkosi, likhuluma okungekho kube khona egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Unjalo, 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 unjalo. Unjalo. Le ngoma ingathi yayihlatshelwa umuntu, ingathi yayihlatshelwa umuntu ofana noMary, ekwafika iangel kuye yathi makajabule phakathi kwabesifazane ngoba the favor of God is upon her. And then bajabule, wabuza ukuthi yini ejabulisayo, kwathiwa you shall become pregnant, uzozala inkosi yamakhosi. Leyo nto ozoyimitha uyizale iyawubizwa ngoba ingongcwele kaNkulunkulu. Wathi yena, "How shall it happen ngoba anginandoda?" Ingelosi yamkhumbuza ukuthi kukhona ezenzeka noba indoda ingekho. Yathi angel kuye, "Maria, unesihlobo sakho ekuthiwa nguElizabeth. Lo muntu unayo indoda kodwa ingane akanayo. Uba ucabanga ukuthi izinto ziza ngoba naturally zizobakho kuba unendoda, lesi announceayo sizokuxelela ukuthi kuyenzeka indoda ibe khona kodwa zingabikho lezi zinto." Wathi ke asiyibeke ecaleni. Wathi uMaria, "Akwenzeke." Now eligama lithi "akwenzeke njengokusho kwezwi lakho" ngesiHebhere yayiligama elithi amen. Ngamanye amazwi, ukukhulelwa kwakhe ukhulelwe ngesikhathi ethi "Let it be." Ukhulelwe ngesikhathi ethi amen. Sengathi namhlanje zonke izinto zakho namhlanje zinida nje your voice. Zinida nje your DNA of your voice. Uthi makube njalo. Hey. Kunjalo. Kunjalo, kunjalo, kunjalo. Khawubheka umakhelwane uthi kuzoba njengokusho kwezwi lakhe. Hayi ye ye ye. Awu Nkosi, awu Nkosi, awu Nkosi. Kunjalo. Hey. Kunjalo. Yololo. Kukhona amazwi apha that I want to share very briefly. The psalmist is saying, the king proclaims the Lord's decree. And he says, "You are my son, I am your father." Ndikule ndawo yokuthi uma uzothola into zakho kufuneka ube militant in the spirit. Uma uzoba part of the end time church, kufuneka ungabi lijuba. Juba stands for meekness, stands for humility, stands for innocence. But ma uzomela uNkulunkulu, there are times there where you need to demonstrate militance. USathane ungamcengi, ungamenzi friend yakho, abone ukuthi between you and him war is declared. There is nothing common that you share with him. Part of the tools esizisebenzisa kwi-spiritual warfare yilezi ngizosisho namhlanje, ezishiwo nguDavid lapha, ezishiwo nguJobe lapha, ya into ekuthiwa zii-decrees and verdicts. Decrees, i-decree into ebhaliwe kodwa ephuma kwi-highest office. Ayifani nokuthi ubhalele umuntu WhatsApp, ubhalele umuntu TikTok, ube uthi kuba ubhalile, but yinto ehamba neauthority. Ma uyireleasile, ihamba iyokwenza into ebiyireleaselwe. Ake nithi amen. I-verdicts izinqumo, isigwebo, is judgment, is something where you come and declare that this won't happen again. You pass the verdict. Igama elithi i-decree lithetha i-order that is handed down by a judge that resolves an issue in a court case. Ngamanye amazwi, iya ngoba iphuma kubani. Ijaji iyaphakama kwicase ebekwe phambi kwayo, ibe seyikhupha into ekuthiwa yi-restraining order ethi. Kungaphinde kube nje apha. Namhlanje ngizokhupha nje ngokufutshane ama-restraining orders. Noma yini eyenzeka empilweni yakho, it has to come to stop tonight. Into ezoyenza ime yi-office that I represent, yokuthi everybody who has come here tonight must be a day of change in his life, ngoba sizokhupha lento uDav ayishoyo uJobe. Uthi uJobe, I write a decree and so it is established." Ngamanye amazwi, you will never entertain the same problem again, you will never face the same situation again, you won't be a victim that you have been going through again. Kunezinto esizozireleasa ezingama-decrees azothi, "Devil, stand where you are. You must not interfere with the person I'm talking about." Kukhona izinto ezizothi, "Nina mademon, stop it again. You will never be a part. Aninasabelo kulo mzalwana. Noma ngaba benisiza ngepackage yokhondolo, kodwa namhlanje siyayistopha lo package. Sibhala incwadi evele ofisini lejaji elikhulu, igama lalo ngu-Advocate Jesus, ukuthi he is ready to release a word that is ready to stop what is attacking you." Can you shout hallelujah? Today is today. I am telling you, your history is about to change. Izinto odlule kuzo, about to forget them. Izinto ebezokukhalisa, you're about to clean and wipe your tears on your face. Shout hallelujah. Now, it decrees, they are actually issued from two classifications of authorities. Ziphuma kuma offices amabili. Eyokuqala, ioffice elikhupha ama decrees, zi-appointed governors. Appointed governors such as kings, such as presidents, such as lawgivers, such as judges, via courtroom verdicts. Ngamanye amazwi, ioffice lokuqala eliqualifyayo ukukhupha ama verdicts ngama appointed officials. Ngelinye ilanga uJesu ungena nengxoxo emveni koba eshumayele, washumayela, wasebenzisa umkhombe kaPeter. Xa eqeda ukusebenzisa, uPeter utshela uJesu, uJesu utshela uPeter, noPeter utshela uJesu. Uthi uPeter, uthi uJesu kuPeter, "Ngenxa ba unginike umkhombe wakho, I want to bless you," ngoba akekho umuntu onikela uNkulunkulu ngento yakhe and lonto angablesswa. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Yonke into ayidemanda kuwe ine supply from him. He demands, he puts a demand to you. Immediately you respond to that demand, immediately you respond in that demand, God supplies. Uthi, "Peter, bring the boat and launch the boat unto the deep." Uthi uPeter, "Sendomane ngiyenze leyo nto, kodwa we've been fishing the whole night, we toiled." Usebenzisa igama elithi sibulaleke the whole night, we couldn't catch one piece of fish. Uthi uJesu, uthi uPeter. Nevertheless, I will do it according to your word. Ngokwezwi lakho. Abeseveza into ethi vele singashiya izwi lakho siye kuphi? Ngoba kuwe kukhona amazwi okuphila la sizowareleasa namhlanje aphuma kuye kwiofisi lakhe, and la mazwi esizowareleasa are gonna change every scenario. I declare yonke into ozenayo la ikukhalisa. When you go back, you shall be free. If the man that Christ set you free, you shall be free indeed. Athi amazwi okuphila aphuma emlonyeni wakho, singasuka sithi siyaphi? The devil is a liar. We are going nowhere. Noma abantu bangahlekisa ngegospel, ngoba sebeqalile phela, bathi i22 ne24 u10 izingakhange sisithathe, ingaba sisele na? Bahlekisa, kodwa ngesisuke kuye, ngoba kuye kunenyaniso, kuneqiniso, kuye kunamazwi aphilayo. Ukhuluma sowufile, ufile emotional, ufile psychologically, athi, "Rise up." Uma sekhulumile kuyaphakameka, kuyavukeka, kuyahambeka, kuyenzeka. Shout hallelujah! Ashintshe uJesu xa bekhuluma ngamazwi okuphila, abe sesithi uJesu, "You know, Peter nabanye, I have appointed you, I have chosen you. Ayinina that you chose me, you are my choice. Wherever you go, I have to stand, ngoba kuhamba ichoice yami. Whatever my choice speaks, like you as the vessel of God, that shall be granted." In other words, azisabanjwanga ukuthi mhlawumbi sosaba isihogo, kodwa kunento esibambile. Le nto esibambile, noma ungathi isihogo asikho, kodwa sibanjwe i-appointment of God, sibanjwe, I shout hallelujah, sibanjwe i-choice of God. Kukhona izinto ezenziwa ngontanga bakho, kodwa i-choice kaNkulunkulu ingavumi ngawe. Hayibo, haleluya! I shout haleluya! Kukhona into othi ungazazi noba iBhayibhile ithini, once uJesu appoints you, you become an appointee of God. When that appointment is falling upon you, it teaches you to say no to ungodliness. It teaches you how to make the choices. It teaches you how to survive. It teaches you how to fellowship with God. It teaches you how to walk in the holiness of God. Shout hallelujah! It is God's appointment. That appointment, uthi uJesu mhla ireleasayo, uthi, "I've made you kings and priests." Ncwadi yeRevelation uthi, "Ngikwenze waba yiking." Ngisho wena mina ohleli la, ungazithathi kancane. I have made you to be kings and priests. By king, he is telling you that the power is upon you. By being a king, it is telling you that you have got power to conquer your domain. It tells you that wherever you are, akukhali isicathulo sakho. It tells you ukuthi kwidomain apho kukho wena, the devil is gonna run away. The devil is gonna, I shout hallelujah. Mawufika wena, noma bekonakela uSathane senzani, before you open your mouth, Your presence, your presence as an appointee of God, it takes care of the devil. Kunezinto ezibalekayo ekhaya, kunento ezibalekayo lapho usebenza khona, kunento ezibalekayo lapho uhlala khona. Can you shout hallelujah? Mawuvela in the spiritual realm, you are honored. You are honored. Hloniphekile. Hloniphekile. uNkulunkulu ahlonipha umuntu so that when you declare a thing, it shall be established. When you declare a thing, ezinye izinto ngangifunda la e-university kufundiswa ngokuthetha amazwi, ukukhuluma. Kuthiwa amazwi akhoyo in the whole world umuntu aqualifya ukuwaspeaka, there are about 200,000 words. I-vocab yomuntu, kodwa kunezinto eziyilimazayo i-vocab yomuntu, njenge-faith iyakwazi ulimaza i-vocabulary yakho. Kunezinto njenge-knowledge iyakwazi udestabilize, ingenzeki into ngenxa bungazi, kodwa ikwi-dictionary yesphere sakho of influence. Kule ndawo ohleli kuyo kukhona amazwi omele uyakwazi ukuwakhuluma as a king, as a judge, as a ruler. Kukhona ipower ne-authority. When you release words, akabuyele emuva engayenzanga into obuwathumele yona. Ngegama likaJesu, akho lizwi is gonna fall tonight. Every word that you are gonna release, hayi bo, shout hallelujah. Kukhona amazwi right now ngiyawathumela ekhaya. Wena mawugoduka uzofica amazwi eseyenzile into uNkulunkulu ebeyikhulumile. Shout hallelujah. Ngithumela amazwi ekhayeni, ngithumela amazwi emsebenzini wakho, ngithumela amazwi in your community. I will shout hallelujah. Iyawareleasa aphume imicibisholo ukuyokwenza into uNkulunkulu ayikhulumayo. They shall never come to you null and void. Awuthi isandla sakho, ngoba izwi lakho, yebo, livusa. Linamandla, liya ngoba likhulunywa ubani. Izwi likaNkulunkulu is waiting for some of you here. Kunabantu abahlushwa zizinto but zange bake bakhulume. Kunabantu, Nkosi yami, abahlele enhluphekweni ngoba zange bake bakhulume. Kunabantu abahleli kwi-unemployment ngoba zange bake bakhulume. And God is waiting for the word you release so that surely he will make it happen in your life. I shout power, shout fire. You are unfortunate, you are very fortunate tonight just to sit under the ministry of the word. You are very fortunate tonight just to be in this hall yakwaMakhutha. You are very fortunate tonight ukuthi kwi-God's army uzile. You are very fortunate tonight ngoba namhlanje kunamazwi esizowakhuluma phezu kwekhanda lakho, and it shall happen. Kulamazwi ayi 200,000. Kuthiwa oyena mntu okhulumayo, umuntu okhulumayo ukhuluma 10,000, 10,000. Oko wasindiswa. uNkulunkulu has given you a powerful weapon and yet you have little used it. Awukhulumanga ngendlela ubumele ukhulume ngayo, awusikhulumanga zonke izinto ubumele uzikhulumile. You are living kumazwi negative instead. Owakhulumile aphuma elwimini lakho, aphuma kulwimi lakho. Lento ohleli kuyo wayikhuluma, kodwa mhlawumbe sowukhohliwe. Noma ungathandazela umuntu, thandazela umuntu, ukhulume phezu kwe-migraine, uthi le migraine mayimshiya, athi xa iphuma pha athi ngiyayizwa ingathi iyabuya. The final output ukubuya kwayo, ngoba umnikazi lo ophethwe imigraine ungqinelana noSathane, bakhuluma ilanguage eyi-one, hayi le uNkulunkulu senzile. Kule 200,000 unamazwi ekuthiwa ngama technical words, kube kho amazwi okuthiwa ngama-scientific words. Ama-scientific words ngamazwi owakhuluma ngokwediscipline okuyo. Uyabona uba ukwi-psychology kukhona amazwi ongeke uwathole kwi-English, ngawe-psychology, awuwatholi kwi-English. Noba i-English uyazi kangakanani, akekho kwi-English, ngoba imeaning yawo i-scientifical, imeaning yayo i-technical, if izwakala kubantu abayaziyo loo discipline. Hayibo, amen. Uyabona, kukhona amazwi akhulunywa xa umuntu enamafufunyana. La mazwi ukuba ukuzwa izwi lendoda likhulume umuntu ongumfazi, khuluma indoda emfazini, caba idemon elimngenileyo yindoda, liyabhesa. Bathi abepsychology sischizophrenia, bathi usischizo, sischizophrenia, ukukhuluma multiple voices. Kodwa the same word schizophrenia eli-psychological, elihlonipha amadimoni, xa lifika kwi-Christian jargon, xa lifika kuthi, siwabona amadimoni ecashe ngoschizophrenia, sikhuluma amazwi ambula idemoni izinqa, amazwi aveze i-identity yedemoni. Singaliteketisi, silibize nge-psychology, silibize nge-technical word ephuma la ezwini, and idimoni lizwe uba kudlalwa nalo namhlanje, kukhulunywa from the office of the president of the universe. Sikhuluma. I shout hallelujah! Hayi bo, shout hallelujah! Ngizwa amandla namhlanje ebusuku. Ngikhuluma from the office ye-apostleship, khuluma from the office yokuvangela, khuluma from the office yokuprofetha. Ngithi wena, you will never be the same. Ngithi wena, yonke into emendleleni yakho iyahamba ngegama likaJesu. Hayi bo, haleluya! Yonke into ebloka imizamo yakho namhlanje ngiyayidedisa. Ngiyabhala, ngibhala from the office, the head office. Ngithi mina kuwe, you shall walk free, you shall prosper, you shall excel. Shout hallelujah! The devil is a liar. The devil cannot stop you anymore. Lifikile ixesha lakho lokuphakama and show, because the glory of God is upon your life. And I declare, mawungena ekhaya namhlanje, akube khona i-turn around. Hayi bo, hallelujah! Akube khona i-turn around in your children, akube khona i-turn around into your parents, akube khona i-turn around into your husband. Shout hallelujah! Shumayela turn around. And I know when you wake up tomorrow, you will be a changed person. As I speak, your destiny is turning around. Your assignment is activated. Ngiyakhuluma phezu kwekhanda lakho. Wena, you were never created to be morose. You were never created to cry. You were created to laugh. You were created to enjoy. You were created to overcome. Shout hallelujah! Woo! Namhlanje kuqhawukona ochaka owababekelwa, wabeka kwakhona umuntu ofungayo, wathi never and never kulo muzi, kuleli khaya, akekho umuntu ozatshate, akekho umuntu ozasebenza ebhadlini. Ize nesikhiya of the Son of David, ize nesikhiya se-authority, ize nesikhiya sokuvula iminyango engavuleki. Izothi phezu kwekhanda lakho kukhona iminyango, kunamakatango ayaqhawuka ngegama likaJesu, ayaqhawuka ngegama likaJesu. Ngithumela iverdict phezu kwempilo yakho. Ngizothi the devil is a lie. You are unstoppable. Nothing that shall stop you from getting your success. Nothing will stop you from overcoming your enemies. Shout hallelujah! Uyabona namhlanje kunamhlanje uSathane besebenza impilo yakho last week so that you don't come and see your day. USathane bevalile empilweni yakho, unezizathu zokungezi ethendeni ebezizwakala, kanti uSathane usebenzisa zona so that umnyango wakho weminyaka ungaze uvuleke. Ngikhahlela isitamba namhlanje, ngivulela wena. Ngiphethe ihhovisi elikhulu eliphethe iuniverse, eliphethe wonke umhlaba. Lelo hhovisi lingithumile ukuthi namhlanje ngegama likaJesu ngizobhala idestiny yakho, ngizobhala i-assignment yakho. Ngizokutshela ukuthi according to the kingdom of God, you are unique, you are different. Kunezinto ezilindele wena, akekho omunye umuntu, ziyokwenziwa wena. They were waiting for this day. Uyabona namhlanje angazi into ezininzi, ngifana nalamhlabeleli, ngifana nalamhlabeleli okwandihlabelela athi into inye nje. Engiyaziyo. Akehlulwa. Iofisi lami ndoyinye. UJesu akehlulwa. Uyayazi leyo nto, uyayazi lena engiyikhulumayo, noma ungakazazi ezinye, kodwa ikhona into mawuyazi leyo ukuthi zobeka into zakho phambi kwenkosi yamakhosi. Ayehluleki, ayehlulwa lutho. Lapho ikhoyo kuyaqaqeka, amasheyini ayaqhawuka, eqhawula i-authority. Ikhona into, uyabona, ujwayele uye emvuselelweni, awuyiqali. Uthi uSathana kuwe, "What is new? Wayihamba imvuselelo, you never receive rewards." Namhlanje kufuneka ube necheek, umtshele, ube stubborn, uthi noba wake wakwenza wavala into zakho, namhlanje azivaleki. Uphunyuka bemphethe ezama izinto ziyabuya, awusidonse, zidonse, awudonse, awudonse, awudonse lento ebikade iyinkinga, awudonse lento ebethi uSathana soze uyithole, awudonse lento ebekuthiwa soze yenzeke empilweni yakho. Idonse, ngoba namhlanje I prophesy upon your life, ikhona into ezayo. Abanye seyifikile, abayeza kusasa, abayeza ngesonto, abanye baseyihambile imvuselelo, ziyabuya into zakho. Ngiyayazi lento, nto inye ngiyaziyo, inye Hallelujah. Fika ekhaya namhlanje, mawuphuma la ethendeni, ufike ujikeleza amagceke ekhaya lakho, uthi khona into engiyaziyo. Ujikeleza igceke ngaphandle, ube sowusithi zonke indonga la ziwiswa yizwi. Angojikeleza abusuka khona, ungonele ujikeleza ngaphandle, ngena ikamera nekamera, uhlabelela uba "One thing I know." Ungene kwikamera lengane zakho, akunandaba noba zidla ama-drugs, kodwa namhlanje we prophesy ukuthi ama-drugs ayaphela kwakho. Haleluya! Utshwala luyaphela endlini yakho. Yaziyo, haleluya. Awuthi no engiyaziyo, uJesu. Element eziyi-7 zepraise, funeka uthathe le ekuthiwa is exalt and to be exuberant about God until you become foolish. Babuza abantu, wajabula kangaka, yini ekujabulisayo? Uthi ngijatshuliswa ukuthi ngiphethe idecree. Haleluya, haleluya. Umajele aseRoma wawuthi mawuvalelwa uthathwe iphepha elinamacala akho, lichonywe emnyango weseli yakho, ukuze umuntu mayidlula afunda amacala abantu belapha kwiprison, angabuzi wena, axhonywe on the outside door ukuthi warape ngosuku oluthile, wabulala ngosuku oluthile, wakhohlisa ikhoti ngemini ethile, abhalwe onke. Bekuthi masekufike umphathi wamajele ekunika iparole, ekukhipha, afike phethe isitempu ekuthiwa nguthi esibhalwe Tetelesta. Leso stempu besibhalwe ngesiGrike sithi Tetelestai. Masithi Tetelestai, sasisithi your debt is over. Wawuyinikwa so that umuntu odibana nawe athi wena wabulala, uproduce ireceipt ethi noba ndabulala, Tetelestai, alisekho lelo cala, ngizodeclara kuwe kukhona idecree ethi Tetelestai, noba ungayaphi awunacala kwilaw court yasezulwini. Ma uJesu evula iy'ncwadi zakhe, because of the blood of Jesus, alikho icala lakho, lacinywa. Akobaxelela nodibana nabo nontanga bakho, uthi le nto esasiyenza together, ushiyeke wedwa, Tetelestai. Inye engiyaziyo, engiyaziyo ukuthi uJesu ngifuna ume ngenyawo, ushaya umakhi ngapha, ushaya umakhi emveni kwakho, ushaya umakhi phambi kwakho, ushaya umakhi emveni kwakho. Senze i-commotion, a law of commotion. Senze a law of commotion yokukhulula into zethu. Hamba, hamba, umnika u-high five, mnika u-high five, uthi makhi, ngiyakwazi kwamakhutha, kodwa ngizokunika u-high five ngenxa yedecree oyitholayo namhla. Usathane ubanjiwe, akasoze aphinde aphazamise impilo yakho. Haleluya, haleluya. Nto inye, Nkosi yami. UJesu. Nto inye. Inye, Nkosi, engiyaziyo, engiyaziyo ukuthi uJesu. Vala amehlo akho, vala amehlo akho. Usuku le-verdict, ngizonqanda imimoya engakulalisiyo kwakho, istopha manje. Uzolala namhlanje. I'm stopping every spirit, every foul spirit that is messing up with your house. I'm stopping what blocks your progress, your breakthrough. Into eyenza uthi sowuhambile wakholwa uphinde ubuyele emuva kwento uNkulunkulu athe uyilungisile, ngiyayimisa namhlanje. Ngimisa yonke into. Xa sirelease izwi sithi you are somebody, yona leyo nto iphakama ithi you are nobody. Ngizoyimisa namhlanje. And I know what we are releasing, it has been settled. uNkulunkulu ugcinile ukuthi namhlanje you are released from your prison, you are released from your jail, you are released from your oppression, you are released from your depression, and it is now or never. Phakamisa isandla sakho. Hallelujah, hallelujah. Hey. Ah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Awu, kwaze kwakuhle namhlanje empilweni yakho. Khuluma nama chronic diseases osewade wajwayelwa kwikliniki yakini. Ngoba mawufika sebesazi ukuthi uzolanda ipilisi zakho. Kodwa namhlanje I decree phezu kwesigulo sakho, you are free. In the name of Jesus, you'll never be the same. Abanye baphila manje njengoba ngikhuluma bayaphila. They are not gonna wait for tomorrow. Bazoya kwadokotela to certify ukuthi namhlanje baye bakhululeke empilweni zabo. Hallelujah. Into inye ngiyaziyo. Ngiyayazi, ngiyayazi, ngiyayazi. Ngiyayazi. Ngithumela ama restraining orders. Hallelujah. Myekeni nje, myekeni. Thumela ama guiding angels. The fighting spirits of God to go and declare war on your situation. Zifike siphethe decree that evicts the demonic entities. Namhlanje abaleka ungekafiki, ayabaleka. Abaleka ekhaya manje. Sicela lela sosha elathi thumela izwi. Ulithumele enganeni yami efayo. Xa uJesu elithumela yafike la sosha lathi uphile ngasikhathi sini. Kwatholakala ukuthi ngesikhathi uJesu erelease akaphili manje ngoba sekubonakala uphile kusareleaswa. Kukhona imiracle eyenzekayo manje, khona i-supernatural that is taking place in your life manje. As I release the decree upon your life, I say again, you are free. You will never be subjected to the same evil. Before you came here, you were limping. Kodwa namhlanje into zakho ziyalunga, into zakho ziyabuya, uyaphila. Kune-restoration ephezu kwempilo yakho. You will never be the same. If Jesus is for you, who can be against your life?